Maka saat ini Bapak Ibu maka perlu kita menjaga ucapan. Makin niki. Ya kita melihat dunia sekarang niki ya Allah, ndak tahu embe kena embe salah kadang. Apalagi kalau ini sudah bermain, memang lisan tidak bisa bermain, tapi kalau dengan jari jemari kita sudah mengetik sesuatu yang salah. Letak kurangnya kita kita tidak pernah tabayun dengan informasi apapun itu. Langsung kita copy, kita share, sebar luaskan kepada orang lain. Ketahuilah kata ulama, sampai informasi yang tidak baik itu menyebar kepada semua orang Sebelum semua manusia itu berhenti membicarakan sesuatu yang tidak baik yang sudah kita ucapkan itu, maka dosa itu tidak akan pernah berhenti mengalir untuk kita. Berat jamaah. Apalagi kalau kita yang sering kita hina itu ulama, hati-hati. Nah, -hati. perkara kita mau demen apa tidak dengan orang itu? Jangan sebut aibnya orang. Bila perlu kalaupun kita tidak suka cukup kita yang tahu sembunyikan aib orang itu. Jangan kita yang menceritakan aib orang tersebut kemudian menyebar ke orang lain. Jadi dosa niki tetap mengalir kepada kita meskipun kita sudah mati sementara orang yang hidup masih tetap membicarakan keburukan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Kepada al-mukarram, fal yatafaddal. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله أرسله بشيرًا ونذيرًا، اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله صلاة وسلامًا دائمين بدوام ملك الله، wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumillak Allahumma gdina bil ilmi wa bil hilmi wa akrimna bil taqwa wa jammilna bil afiyah Allahumma pakihna bil din wa alimna ta'wil wa alhiqna bil salihin Amin Ya Rabbal Alamin Hadirin Ma'asyiral muslimin, para jamaah, para pecinta ilmu yang mudah-mudahan kita semua mendapatkan ilmu yang barokah. Allah sehatkan jasmani dan rohani kita. Allah bimbing kita dalam iman dan Islam dan mudah-mudahan Allah matikan kita dalam iman dan husnul khatimah hingga pulang menghadap Allah kita mendapatkan النفس المطمئنة آمين يا رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام يا رسول سلام عليك يا حبيبي سلام عليك صلوات الله على انت شمس انت بادر انت نور فوق نوري أنت شمس أنت بدر أنت نور سلام <سؤال> عليك يا حبيب سلام عليك في قايني يا حبيبي يا محمد يا عروس الخا في قايني يا مؤيد يا ج

Allahumma salli wa sallim wa barik ala <coughs> Sehat jemaah Alhamdulillah Begak lain yang tidak terpedai Seri bajang doang Ruan jemaah ini ki. Masya Allah Masa ceramah bajangan <laughs> Mudah-mudahan sehat walafiat Hingga bagaimana kita kumpul pada malam hari ini Semoga Allah kumpulkan kita seperti ini nanti di dalam syurga Amin Ya Rabbal Alamin Bismillahirrahmanirrahim Qala al-muallib rahimahallahu ta'ala wa nafa'ana Bi'ulumihi wa bi'ulumi jami'i masyayikhina fidaraini Amin Babu hibzil lisani bab yang menjelaskan tentang bagaimana kita menjaga lisan kita wa an abi sa'id al khudri radhiyallahu taala anhu qol jaa rajulun ila an sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulullah awsini qala alayka bittaqwallah fa innaha jama'u kulli khairin diriwayatkan daripada abi sa'id al-khudri radhiyallahu ta'ala anhu bahwa telah datang seorang laki-laki seorang sahabat yang datang kepada baginda nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dan laki-laki itu berkata Ya Rasulullah awsini Ya Rasul tolong berikan wasiat kepada saya Qala maka baginda Nabi menjawab Alaika bitaqwa Allah Fa innaha jima'u kulli khairin Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Maka hendaklah engkau bertakwa kepada Allah Kenapa harus bertakwa? Fa inna hajimau kulli khairin. Karena sesungguhnya takwa itu adalah puncak dari segala kebaikan. Kita solat tidak akan terasa nikmatnya solat kalau tidak dengan ketakwaan kepada Allah. Kita puasa tidak akan nikmat rasa lapar dan haus itu jika lo tidak dengan ada bimbingan takwa dari Allah. Bahkan pelunggu sami bisa hadir malam niki tidak akan kita mau hadir dalam setiap kesempatan kalau tidak ada bintik-bintik takwa dari Allah kepada kita. Makanya kita selalu mohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala untuk istiqomah dalam setiap keadaan mudah-mudahan amin sabda nabi sallallahu alaihi wasallam ahabbul a'mal ilallah perkara yang paling dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala aduwa muha wa inqollah yaitu suatu pekerjaan yang terus menerus dilakukan meskipun itu sedikit itu dengan bodoh datang ngaji malam niki. karena kebodohan yang kita miliki kekurangan yang kita miliki karena kita tahu amal kita kurang sehingga tergerak hati kita untuk datang ke majelis ilmu Lagu lamun dengan sa'wah merasa cukup le amal janden mele datang ngaji. Malu mereka, wah bareh lamun te datang ngaji ja teparan ite. Ah gitu. Jadi kalau orang yang selalu merasa kurang dari segi amal soleh, dari segi ibadah, itu yang dicintai oleh Allah meskipun sedikit. Makanya amal nikah para jamaah, Allah tidak melihat banyaknya amal kita tidak. Allah tidak melihat jumlah zikir yang kita baca Allah tidak menilai jumlah sedekah yang kita keluarkan tapi yang dilihat oleh Allah adwa muha wa keistiqomahan kita dalam mengerjakan kebaikan itu meskipun itu adalah kebaikan yang sedikit Allah lebih cinta pelunggu sami tahajud dua rokaat terus menerus daripada satu serkaat lagu sekali seumur hidup hmm. Allah lebih cinta salat duha dua rokaat tapi terus istiqomah daripada sekali-kali dua olas Bapak tetagi si bang rontok ayam pada peluik sembahyang Allah tidak mau itu tapi yang Allah inginkan itu Tanda takwa itu adua muha wa ingkola terus menerus meskipun sedikit. Maka itulah namanya istiqomah. Yang mana istiqomah kata ulama? Kalau ulama fikih mengatakan istiqomah itu adalah ziyadatul khair. Orang yang berusaha selalu bertambah kebaikannya malam selasa arak pengajian malam senin arak pengajian lemak malam Rabu arak pengajian hadir saja dia itu ziyadatul khair bertambah kebaikannya tapi kalau menurut ulama tasawuf istiqomah itu bermakna al istimrarul khair Orang yang terus menerus berada dalam variabel kebaikan apapun ujiannya Apapun cobaannya Menjadi orang benar ini susah Bapak Ibu Kita menjadi orang benar itu berat Karena coba boleh lalu Apalagi dikala kita jadi hakim Hah? jadi penentu kebijakan boleh coba terutama oleh amplop Angkat lamun kurang-kurang ya imanuhu bi amplopihim. Ah. Lamun wah iman bergantung pada amplop ja ya, tadah wan. Orang yang berani membenarkan yang benar menyalahkan yang salah di saat kondisinya sangat luar biasa terjebak. Itu orang istiqomah. Bawa pendek, Bu. Pelunggu sami mbearan dengan nina istiqomah Seorang istri yang bersabar kepada tingkah laku suaminya Meskipun sekian puluh tahun disakiti Meskipun sekian puluh tahun tidak pernah dinapkahi Meskipun sekian puluh tahun tidak pernah dibuat bahagia Tapi tetap dia berserah diri kepada Allah Yaran dengan nina istiqomah Lihat bagaimana Siti Mu'asiyah istrinya Fir'aun Bagaimana jahatnya seorang Fir'aun Coba Selengen-lengen tita dengan mama makin dek narak pada Fir'aun Angkat syukur pelungguh ibu Tima bulat-bulat sama mama kan sirup kembali Dek narak menuh jahat. Jadi kenapa Mu'asiyah Sekian tahun berumah tangga dengan Fir'aun Tapi yang Mu'asiyah itu lihat apa Bukan keburukan suaminya yang dia lihat Tapi inilah yang Allah berikan bagi saya Dan inilah yang harus saya hadapi Ya Allah Ya dan dengan istiqomah Istimrarul khair Ya Amonita kandik kurang tebeng kepeng sebulan update status tak melik berita ya Allah nah inilah susahnya yang namanya istiqomah makanya sedikit Nabi katakan alaika bitaqwallah fa innaha jima'u kulli khairin Karena takwa kepada Allah itu adalah puncak daripada segala macam kebaikan. Angkat dalam Al-Quran. Tujuan amal soleh yang Allah berikan kepada kita itu ujung-ujungnya takwa. Ujung-ujungnya takwa. Pantas Allah berikan hal dengan demikian. Kenapa? Karena itu adalah puncak dari segala amal soleh. Kemudian Wa alaika bil jihad fa innahu ruhbaniyatul muslimin dan hendaklah engkau berjuang kata nabi untuk mencapai kepada derajat takwa itu karena tidak ada ketakwaan yang Allah berikan kepada hambanya yang langsung tiba-tiba dari Allah tidak ada kecuali dengan mujahadah terlebih dahulu ada latihannya Contoh, Bapak Ibu, orang yang ngambil uang melalui kartu ATM pada mesin ATM itu, okay, kalau orang yang tidak pernah nabung di bank, pasti dia bingung. Apa nih, bingung? Lah, hebat, Pak Haji Pangki. Bun, ini tamak kartu sugun kepeng. Oh. Eh, kan? Kalau orang melihat kasat mata, itu kartu dimasukkan. tapi uang yang keluar tapi tidakkah mereka berpikir baru uang itu bisa keluar maka lelah mereka nabung terlebih dahulu lelah mereka berikhtiar capek mereka berusaha bahkan dek nabani membeli terasi yang penting agar ada yang dia tabung untuk dia bisa buka nanti di kemudian hari itulah takwa kepada Allah yang ada ikhtiar yang harus kita lewati, ada perjuangan yang harus kita lalui karena ketakwaan tidak cukup dengan doa kepada Allah dan cukup Ibu. Tidak cukup. Kanja kita puasa la allahu kum tattakun lagu angka si maling sandal loh ya. Iya itu karena memang tabiatnya yang menjadikan demikian. Lagu kenapa? Ikhtiar ijtihad perjuangan untuk sampai kepada derajat takwa itu yang tidak ada sama logikanya Marisa Baru seorang ulama kalau kita yang bodoh eh, yang awam melihat seorang ulama yang ahli hikmah kita bingung wah lamun terdatang jok ni aja baru kita masuk rumahnya dia sudah tahu apa yang akan kita tanyakan ini kan luik dengan mana ini luik teman berketuhan wah tahu nak angen Belum kita kasih tahu apa sakit kita dia sudah tahu apa yang kita derita. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, tidak ada yang di bumi ini yang langsung tiba-tiba Allah berikan tidak ada. Semuanya butuh pro proses. Angkat lek dalam Al-Qur'an sudah jelas. Inna amruhu idza arada syai'an Ay kun fayakun Apabila Allah Subhanahu wa taala berkehendak berkeinginan kepada sesuatu maka Allah itu sekadar mengatakan kun selesai Allah pun punya sebab apa sebabnya Allah maka Allah harus berfirman kun dulu baru jadi ada keinginan dari Allah makanya ayat niki menunjukkan kepada kita tidak sesimpel apa yang kita bayangkan jarak antara aroda dengan kun, kun itu jauh jamaah jauh ada proses yang harus dilalui makanya dalam ayat ini aroda syai'an ayyakulalahu maka ada perantara daripada kun dengan jarak irodah yang Allah kehendaki itu sama dengan kita yang tadi yang maksudkan melihat seorang ulama yang kelas ilmunya luar biasa kita heran melihat mereka tapi tidakkah kita tahu berapa malam mereka tidak tidur berlelah-lelah munajat kepada Allah hingga Allah berikan yang seperti itu berapa tahun mereka mengaji menuntut ilmu sampai capek tidak pernah tidur tidak pernah istirahat baru Allah kasih mereka ilmu berapa lama mereka bersujud kepada Allah di tengah malam di kala kita sedang ternyenyak tidurnya namun mereka curhat dengan Allah dalam kesendirian maka lama proses yang mereka lalui barulah Allah berikan mereka il ilmu makanya alamahul bayan yang Allah sebutkan dalam Al-Qur'an itu panjang prosesnya apalagi ketakwaan kepada Allah makanya disebutkan mesti ada ikhtiar ada perjuangan untuk kita sampai kepada makom itu awqala atau dikatakan oleh baginda Nabi dalam riwayat yang lain alaikum bidhikrillahi ta'ala wa tilawatil quran fa innahu nurul laka bil ardi wa dhikrul laka bis sama ya allah apa sabda nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang lain alaikum bi dhikrillah taala aku wasiatkan kepada kalian kata nabi banyaklah kalian mengingat allah banyaklah kalian menyebut nama allah Zikir itu ada dua macam. Ada zikir menyebut, ada zikir mengingat. Hmm. Beda antara zikir menyebut dengan zikir mengingat. Seseorang yang zikirnya menyebut terkadang hati belum tentu ikut menyebut Al Allah. Tapi dikala seseorang mengingat akan Allah Maka mulai dari hatinya Tidak akan dia ingat kepada Allah Kalau tidak melalui perantara hati yang pertama Makanya banyak kita menggunakan zikir menyebut La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Bagus Selama itu adalah makom kita Hanya pada makom syariat Boleh Dan itu bagus daripada tidak sama sekali. Terus, seseorang yang dikala berzikir kepada Allah cukup dengan mereka diam, tapi tiba-tiba menetes air matanya, menangis, mereka menangisi dosanya. Teringat mereka akan kehilapan yang dulu pernah mereka lakukan, teringat mereka akan dulu maksiat yang pernah dia jalankan, kemudian dia ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. maka itu lebih dicintai oleh al Allah. Makanya sampun yang sampaikan ke hadapan Pulonggo Sami, Sayyidina Ali pun minta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk ditalkinkan zikirnya oleh baginda Rasul. Sehingga dibimbing Sayyidina Ali karamallahu wajah. Apa kata Ali ya Rasul ajarkan aku satu kalimat yang timbangannya lebih berat daripada dunia beserta isinya apa kata Nabi Ya Ali kul la ilaha illallah kata Serina Ali aku tahu itu ya Rasulullah tahu tiang zikir niki ya Rasul tapi yang aku inginkan bagaimana agar efek rasa zikir itu masuk ke dalam diri saya Oh kata Nabi ta'ali ali. Ali sini kata Rasul. Aqfidu ala aynaik tutup kedua matamu. Kemudian buka mata hatimu. Barulah Rasul katakan, Ali ikuti aku. La ilaha illallah. Maka barulah Sayyidina Ali mengikuti baginda Nabi maka tiba-tiba menetes air mata Sina Ali karamallahu wajah apa kata Ali ya Rasul seumur hidup hanya hari ini aku bisa merasakan nikmatnya zikrullah ini padahal sekian ribu aku baca tapi nikmatnya tidak pernah ada sekian ratus aku zikirkan tapi rasanya tidak pernah ada kan luwek tabau zikir ribuan deh. Jangan-jangan dia tersadar kebalik ke belah unin huruf. Ya, marak dengan kelor pisang goreng kepanasan. Entah. Ayla, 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 Ya, tapi kalau sampai ada nikmatnya dalam zikrullah itu, silakan. Makanya Nabi katakan, berzikir itu agar bisa masuk ke dalam hatimu, hadirkan hati kita kepada Allah dan fanakan diri kita kepada Allah. Coba Bapak Ibu tetes dan sila. Coba tutup mata kita semua. Buka hati kita. La ilaha illallah masih lebih dalam lagi la ilaha illallah la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Ara idap. Ara ibu. Masya Allah. Kok kenapa badan ini merinding di dalam mengucap kalimat itu? bukan dengan sebab kalimatnya tapi karena memang di dalam hati kita itu ada kebesaran dan kuasanya sehingga ruh yang ada di dalam diri kita ini tidak sabar ingin berjumpa dengan orang yang memiliki asma yang sedang kita baca angkayan pun kalau orang yang berzikir itu tidak sadar mereka bergerak badannya tidak sadar mereka keluar keringatnya, tidak sadar mereka panas tubuhnya. Bukan karena apa, tapi karena memang ruhani yang ada di dalam ini tidak sabar ingin berjumpa dengan orang yang disebutkan namanya itu. Sehingga ini jasad tidak bisa menampung kekuatan daripada ruhani, sehingga zikrullah yang sedikit kita baca itu punya efek yang kuat. Maka inilah maksud daripada baginda Nabi Alaikum bidhikrillah hendaklah kamu banyak mengingat al Allah Kenapa? Karena kita ini banyak lupanya Luwek lalu, kita lupa apa, apa ibu Makanya beberapa waktu yang lalu Mbetot yang sampai yang Zikir saat lalu ini ke Letang sih ini jadi kalau kita okay, ingin selalu di, ber, di, diingatkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dalam setiap kelupaan kita langsung ada peringatan dari Allah. Jadi kita ingat kepada Allah. Dalam setiap rasa galau yang kita punya, langsung Allah peringatkan kita untuk kita kembali kepada Allah. Kata ulama, kata Syekh Ayyub al abkar al-Ahdal, beliau katakan, maka zikirkan pertama la ilaha illallah seratus kali yang kedua al illallah illallah dua ratus kali dan yang ketiga Allah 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 tiga ratus kali maka dikala ini mampu kita zikirkan dalam setiap keadaan maka kata beliau Sebelum kita mati tidak akan keluar ruhnya sebelum dirinya dibimbing oleh Allah untuk mengucap salah satu daripada yang tiga itu. La ilaha illallah, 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 Allah, Allah, Allah. La ilaha illallah berapa? Seratus. Illallah berapa? 200 Allah Allah berapa nah nikit yang dapat dulu dari beliau dan Alhamdulillah Bapak Ibu setiap sesusah apapun sesulit apapun yang kita hadapi ada Allah yang selalu menemani kita nah alaikum bidhikrillah watila watil quran dan hendaklah engkau banyak membaca al-quran Fa inna nurul laka fir azzi wa dzikrul laka bi sama karena dengan yang dua itu kata Nabi menjadikan engkau untuk selalu ingat kepada Allah di bumi wa dzikrul laka bi sama dan semua yang ada di langit akan ingat kepadamu. Hmm. Pertama zikrul zikrullah kedua luek-luek baca gur, qur'an yang ketiga kata nabi wasiat beliau wahzun lisanak dan jagalah lisanmu kata nabi ikatlah ucapanmu kenapa illa min khairin kecuali dalam kebaikan dalam sesuatu yang baik, sesuatu yang benar jangan kita diam. Dikala kita melihat kemungkaran, berkata bahwa itu salah. Dendek teduk. Maka orang yang berilmu mendiamkan suatu keburukan dalam kehidupannya, maka dengan ilmunya Allah akan jerumuskan mereka ke dalam neraka lebih dulu daripada penyembah berhala. Nauzubillahi Iaitu Yaitu dikala orang alim itu diam melihat kemungkaran, maka di situ wajib hukumnya untuk kita berkata, katakan yang baik itu baik, yang jahat itu. Tapi di sini beratnya bapak ibu. Makanya kan Nabi ajarkan tiang pelunggu sambil doa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tibaa'ah وآرنا الباطل باطلا وارزقنا جتنا Ya Allah aku mohon kepadamu Perlihatkan kepadaku bahawa kebenaran itu adalah sesuatu yang benar hmm. Warzuqnat tiba'ah dan berikan kekuatan kepada hamba untuk bisa mengerjakan kebenaran itu. Tahu kebaikan dan mampu mengerjakan yang baik ini tidak terlalu sulit. Tapi yang sulit wa arinal batila batilan warzuq najatina bah dan perlihatkan kepadaku bahwa yang salah itu adalah salah. Dan berikan kekuatan untuk aku menjauh daripadanya. Sekarang, masalahnya: mampukah kita berkata benar di dalam satu ruang lingkup semua orang melakukan kesalahan? Berat apa tidak, nih? Bos, besuruh pegawaian salah. Lagu tebing, teupa. Tiga kali lipat lebih banyak daripada upah sebelumnya, meskipun itu adalah sesuatu yang salah. Kita tahu itu salah, tapi perintah untuk melakukan sesuatu yang salah dan upahnya jauh lebih besar. Kira-kira, mampukah kita mengatakan bahwa ini salah di depan orang yang berjasa kepada kita? Berani apa tidak? Ya, angkan pada senyum-senyum <laughs> berat, gii? Allahu Akbar. Kadang-kadang lamun guru tersalah, endah. Kadang ini tak mikir, wah salah pada lagun data bani bada karena salah nihin data bani. Kita tahu itu salah, tapi kenapa ada ketakutan untuk mengatakan yang salah itu salah? Maka inilah yang terjadi saat ini Bapak Ibu Sekarang di mana posisi kita Tetap berada pada kebenaran Atau pura-pura diam tidak mengerti tentang sesuatu yang salah Padahal kita tahu itu adalah pekerjaan yang salah Maka inilah di disinilah posisi istiqomah di jalan Allah itu berat Ya Allah Bapak Ibu Nah mudah-mudahan Allah berikan kita kekuatan untuk bisa sampai kepada derajat kebenaran itu amin ya rabbal alamin wallahu taala a'lam sila azan rabbana ya rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا يا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وانت نكن لنكونن من الخاسرين ربنا يا ربنا ظلمنا انفسنا تغفر لنا لا لا وترحمنا لا لنكونن لا لا من الخاسرين امين يا رب العالمين وحزن <applause> لسانك <applause> illa min khairin fa innaka bidzalika taghlibu syaitan dan yang ketiga kata Nabi hendaklah engkau menjaga lisanmu pelihara lidahmu kecuali dalam kebaikan katakan yang baik itu adalah baik dan yang buruk adalah bu buruk fa innaka bidzalika taghlibu syaitan karena sesungguhnya dengan engkau berdiam saat itu daripada melakukan sesuatu yang salah itulah yang mampu mengalahkan syai syaitan maka saat ini bapak ibu maka perlu kita menjaga ucapan makin niki ya kita melihat dunia sekarang niki ya Allah dia tahu mbe kena mbe salah kadang Apalagi kalau ini sudah bermain Memang lisan tidak bisa bermain Tapi kalau dengan jari jemari kita Sudah mengetik sesuatu yang salah Letak kurangnya kita Kita tidak pernah tabayun dengan informasi apapun itu Langsung kita copy, kita share, sebarluaskan kepada orang lain Ketahuilah kata ulama sampai informasi yang tidak baik itu menyebar kepada semua orang sebelum semua manusia itu berhenti membicarakan sesuatu yang tidak baik yang sudah kita ucapkan itu maka dosa itu tidak akan pernah berhenti mengalir untuk kita berat jamaah apalagi kalau kita yang sering kita hina itu ulama' Hati-hati. Nauzubill. -hati. Perkara kita mau demen apa tidak dengan orang itu, nggih. Jangan sebut aibnya orang. Bila perlu kalaupun kita tidak suka, cukup kita yang tahu sembunyikan aib orang itu. Jangan kita yang menceritakan aib orang tersebut kemudian menyebar ke orang lain. Jadi dosa niki tetap mengalir kepada kita meskipun kita sudah mati sementara orang yang hidup masih tetap membicarakan keburukan itu. Yang pun berat Bapak Ibu. Apalagi kalau itu guru kita lagi. eh oh, mau iya tersebut-sebut. Bahkan kata ulama meskipun itu adalah pelaku maksiat sudah nyata-nyata berbuat dosa di depan kita sudah senyata-nyata melakukan kemaksiatan di depan kita dan di depan orang lain maka jangan ceritakan keburukan mereka kepada orang lain maka disitulah kunci daripada iman kita ya Allah Bapak Ibu kita mesti takut sama Allah jangan takut ke makhluk kalau kita takut ke makhluk kita yang menjauh dari mereka dia terdaman lek dengan ah dia temele bedai tu Dia ndek pesilaan. Dia titik. Kalau kita benci sama makhluk semakin jauh kita dengan mereka. Tapi kalau kita takutnya sama Allah maka kita yang lebih mendekat lagi kepada Allah. Nah itu bedanya. Kalau kita takut dengan makhluk semakin jauh kita. Tapi kalau takutnya sama Allah kita yang mendekat sama Allah. Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan selamat dunia akhirat selapung nggih. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Karena kata Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Afatul Lisan beliau katakan bahwa satu kali lisan kita berkata buruk satu kali lidah kita berbuat jahat maka akan lahir 200 kejahatan baru pada diri kita. Akan satu kali lisan ini berbuat dosa, maka 200 dosa baru yang akan ditimbulkan oleh lisan kita. Contoh, nih. Kalau kita berbicara kebaikan, Ibu nggih. Sulit kebaikan itu akan secepat kilat menyebar kepada semua orang. Mangkir lamun tiang sampeang zikir sak baru niki sekat nabeu sampe dengan lain. Tapi kalau saya berkata sesuatu yang salah malam ini, hu. hu semenda wah viral terus. Semenda. Karena di sinilah posisi ujian ketakwaan kita kepada Allah. Apakah ketakwaan itu hanya sekedar di lisan ataukah di hati? Maka di sinilah makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada kita Maka na yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut Siapa yang benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhir kuncinya dua Amun tetedu tu beriman li Allah taala Beriman apa ndek Beriman apa ndak itu ni? Amin. Mbek kunci manik nabi dua. Faliyakul khairan. Ucapkan yang baik. Beriman sudah. Yang kedua auliyasmut. Lebih baik diam daripada berkata salah. Coba indeng hadis ni bu. Berkata baik dan lebih baik diam. masukkan ke hati ada ndak kita dalam dua hal ini tahu baik terduun Yo munah menu ya ngelawan baju. lawan faliyakul khairan au berkata yang baik arak ndi ite girang meri lebatur arak tegirang berkata kasar Ara pelongoh girang girang kasar lek semaman dah. Angkat lima pecat. Hmm. Ah. Faliyakul khair. Ucapkan yang baik. Meskipun kita sedang sakit hati, katakan yang baik. Karena apa? Allah mendoakan kita, Allah pun langsung menjawab kebaikan itu. Makanya sering-sering mendoakan kebaikan. Kata guru kami Alwafulah bapak Maulana Syekh Tuan Guru Zainuddin Abdul Majid dulu di Pancor apa beliau katakan? Meskipun engkau melihat orang berbuat salah, doakan kesalahan mereka itu agar dirubah oleh Allah menjadi kebaikan. Hingga akhirnya beliau katakan, "Andaikan," kata beliau. Andaikan kalau kita melihat arah gerbang dengan lalu berangkat haji sampai di sana beliau jelaskan. Arah dengan berangkat haji dibuatkan gerbang akan menunaikan ibadah haji, maka doakan kebaikan di situ di depan gerbang itu. Entah siapapun dia, kita kenal maupun tidak dengan mereka. Kenapa? Kalau kita berdoa kebaikan, apa kata Allah? Untukmu seperti apa yang engkau doakan. Allahu Akbar Indah kita jadi orang baik Bapak Ibu Kalau kita berdoa baik Allah katakan Untukmu seperti apa yang engkau doakan Belum selesai doa kita Allah sudah jawab Berarti doa itu kembali ke diri, ki, diri kita Begitupun dikala kita berdoa jelek kepada orang lain kita doakan keburukan untuk orang lain apa kata Allah untukmu seperti apa yang engkau doakan sebelum orang itu hina kita dihinakan oleh Allah terlebih dahulu na'udzu bila faliyakul khairan ucapkan yang baik makanya zikrullah ini bu zikir illallah, illallah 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 daripada sandi keruan Yang kedua, awliyasmud atau lebih baik diam. Makanya diamnya orang alim ya. Itu lebih baik kepada orang bodoh daripada berbicaranya mereka di depan orang bodoh. Ada Imam Syafi'i, "Dikala orang alim itu dicaci maki, dihina oleh orang awam, maka lebih baik mereka diam. Jangan menjawab, jangan membalas." jangan klarifikasi percuma maka lebih baik di diam karena apa seorang yang memang tabiatnya seorang pembenci meskipun pelunggu ceritakan kebaikan sejuta kepada mereka mereka tidak mau tahu itu mereka tidak mau tahu Yo kan tetap ngaji malam selasa tetap ketahajud tenda. eh percuma Itu bagi orang yang benci Percuma kita menceritakan kebaikan bagi orang yang benci kepada kita Lebih baik diam Selesai jari Ya Nah Tapi kalau orang yang memang menjadi pecinta Seorang pencinta tidak butuh klarifikasi Seorang pencinta tidak butuh kepada logika Seorang pencinta tidak butuh kepada cerita karena memang kalau sudah ada tabiat cinta pada diri mereka mereka tidak mau tahu pokoknya ya ku demen wah harap sekit jawaban yuk kan semua mende bedeng leteng ini nak kakak lain bibir nak jewe hendah oh lagu angka anu lalu le ini yuk aku demen apa duni terus selesai makanya seorang pencinta satu kalimat yang mereka katakan aku cinta sekarang kalimat ini lempar kepada Allah dan Rasulullah aku cinta Allah aku cinta Rasulullah maka senyum diri kita yang ada apa? amal soleh dibalik kecintaan kita kepada Allah dan Rasulul Rasulullah, Rasulullah. Tapi kalau kita benci kepada mereka, kita benci kepada ahlul baitnya, kita benci kepada sahabatnya, ya Allah, bukan namanya cinta jika kita menyebut keburukan daripada orang yang terdekat dengan mereka. Intinya apa Bapak Ibu? Kita meskipun dikatakan baik, belum tentu kita baik. Meskipun orang-orang bilang kita adalah orang baik, baik karena yang tahu kadar kebaikan kita itu hanya kita dengan Allah sila pelungguh kena oh tuan Haji Zainul Huda ni dengan solah dia belum tentu yang tahu kebaikan saya hanya tiang dengan Allah yang tahu dosa saya hanya saya dengan Allah sekarang dari mana kita mengakui bahwa diri kita lebih baik daripada orang lain? Hanya saja kebetulan Allah masih menutup aib yang ada pada diri kita. Ya Allah. Oleh karena nikah bapak ibu hadirin yang dimuliakan Allah, maka lebih baik diam daripada berkata menimbulkan masa masalah. Terakhir bapak ibu, ada satu kisah. daripada seorang ulama besar yang terkenal di dunia penemu ilmu kedokteran siapa Ibnu Sina Ibnu Sina seorang ulama besar dalam satu kisah beliau disebutkan beliau pernah berjumpa dengan satu orang bodoh dengan awam beliau berjalan menunggang kuda hingga di tengah perjalanan beliau kecapean berhenti di bawah pohon dan di bawah pohon itu banyak rumput-rumput hijau untuk kudanya bisa makan dari rumput itu beliau istirahat beliau minum makan dari sangu yang dia bawa dan tidak lama datanglah seorang awam datang dengan menunggang keledai datang di tempat berhenti di tempat berhentinya Imam Ibnu Sina nah mentalah nalini ke akhirnya diikatlah keledainya di dekat kuda daripada Ibnu Ibnu Sina maka si awam ini berkata wahai syekh bagaimana kabarmu Alhamdulillah sehat kata Imam Ibnu satu kalimat daripada Ibnu Sina apa Pak tolong ikat keledai pelungguh lebih jauh daripada kuda saya kenapa karena takutnya kalau kuda itu mengamuk maka akan luka nanti keledainya pelunggu nah dia tidak mau dengar apa perkataan Imam Ibnu Sina ini pelajaran bagi kita akhirnya tidak lama betul kata Imam Ibnu Sina ngamuk jaran neniki maka ditendanglah kepada ke kepala, kepala keledai itu maka luka dan pingsan keledainya Maka dibawalah perkara ini sampai dihina Imam Ibnu Sina. Beliau hanya tersenyum. Dihina, dicaci maki, pokoknya engkau seorang ulama harus membayar kerugian yang aku punya. Diamlah beliau. Akhirnya dibawa ke pengadilan. Sampai di pengadilan, ini orang awam berkata ke majelis hakim, "Wahai hakim, hakaza wa -kaza wa -kaza ini yang sudah terjadi diceritakan maka hakim bertanya kepada imam ibnu sina wahai syekh apakah engkau tuli dan bisu hingga engkau tidak mau menjawab imam ibnu sina hanya terdiam dan tersenyum mendengar pertanyaan hakim apa betul kudamu menyakiti daripada keledainya orang ini Ibnu Sina diam dan tersenyum. Hingga hakim bertanya kepada orang awam ini, "Pak, apa orang ini bisa bicara atau tidak?" Apa kata orang awam ini? "Iya, Pak Hakim. Dia bisa bicara. Bahkan tadi sebelum terjadinya peristiwa itu, Ibnu Sina ini mengatakan, "Tolong jauhkan keledaimu dari kuda saya." karena nanti akan ditendang keledaimu oleh kuda saya itu yang dia sampaikan maka hakim tersenyum apa kata hakim wahai syekh mohon maaf kepada imam ibnu sina mohon maaf anda memang orang hebat anda memang orang alim anda memang orang pintar kenapa meskipun anda diam ternyata kebenaran itu akan membawa jalannya sendiri Kata hakim apa? Orang ini sendiri yang bercerita bahwa engkau pernah memperingatkan dia untuk menaruh keledainya lebih jauh daripada kuda Anda dan ternyata Anda tidak bersalah. Seorang hakim yang adil mengatakan demikian apa? Karena apa Bapak Ibu? Percuma kita berbicara membela diri kepada orang yang tidak senang dengan kita, maka lebih baik diam, maka kebenaran akan membawa jalannya sendiri diam saja ada hikmah dari Allah Subhanahu wa taala jangan sekali-kali membalas keburukan dengan keburukan dan jangan membalas caci maki dengan caci maki maka balaslah keburukan itu dengan doa bila perlu balaslah balaslah caci maki dengan hadiah jikalau kita mampu menerapkannya mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala berikan kekuatan iman dan Islam bagi kita Allah bimbing kita dalam hidayahnya hingga kita meninggal dunia Allah istiqomahkan kita di dalam jalannya dan Allah bimbing lisan kita hati kita dikala kita menutup mata terakhir untuk mengucap kalimat La ilaha illallah محمد رسول الله امين يا رب العالمين بسر الفاتحه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ارزقنا العلم والصدق واليقين والأمل الإخلاص والاستقامة وحسن الخاتمة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وألهقنا بالصالحين اللهم ارزقنا علم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم بل balik makosidana ila makatil mukarramah ومدينه المنوره لاداء مناسك الحج والعمره ولزياره الى مقام نبيك المعصوم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مرات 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 بعد مرات في خير ولطف وعافيه ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره سنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة. هدانا الله وإياكم أجمعين والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.